بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bann frer, bann ser ki dan iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Touzour konsernan explikasion de sertin bann masail ki ena relasion avek siyam. Azordi, inshallah, nou pou get sertin bann masala ki ena relasion avek siyam pandan lemwa de Ramadan e osi siyam sunna parmi bann lezot zour ankor. Premierman, eski enn madam li gagn drwa pran enn konprime pou ki anpes li gagn so hayd pandan Ramadan, afin ki li gard so roza o konple pandan enn mwa e li pena pou ranplase apre? Sheikh Fawzan, hafidahullah ta'ala, li dir, enn madam, li gagn drwa pran bann pilil pou ki anpes li gagn so peryod hayd, afin ki li gard so roza, si bann pilil la napa pou afekte so lasante. Donk, bann oulama, rahimahullah ta'ala, bann la finn met sa lanfaz la lor permisibilite. Enn madam, li pran bann konprime pou anpes li gagn so hayd pandan Ramadan, afin ki li gard enn mwa o konple, vedir ki li pena pou ranplase apre, me selman avek enn kondision ki fode pa sa li nwir a so lasante, vedir madam la, li bizin al pran konsey avek enn dokter avan ki li bwar enn konprime pou anpes so hayd. E koumsa ankor, kone frer, ser ki dan iman, konsernan roza, konsernan siyam, kone ki ena sa ki nou apel sehri. E sa, pandan lemwa de Ramadan, oubien mem andeor lemwa de Ramadan, dimoun pe gard roza, li bizin fer li. E ena sa ki nou apel niya. Niya vedir lintansion. Kone frer, ser ki dan iman, sak aksion ki nou fer dan Lislam, li baze lor nou niya, li baze lor nou lintansion. Avan ki nou fer ninport ki bon aksion ki Lislam finn ansegn nou, nou bizin fer lintansion ki nou fer sa aksion la zis pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Res san manze, san bwar, gramatin ziska tanto, dan limem, li pa enn ibada. Me si nou pe priv noumem de manze, bwar avek lintansion pou fer Allah Rabbul Alamin plezir, sa se enn ibada ki nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, kone frer, ser ki dan iman, kouma eski enn dimoun li fer lintansion pou gard roza? Avan nou koumans gard roza, nou bizin fer lintansion dan leker ki nou pe aret manze, bwar kom enn ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Ibn Taymiyyah, rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki sa vinn dan so leker ki demin li pou gard roza, sertennman li finn fer lintansion. Donk, niya, se aksion ki nou fer avek nou leker e nou pena okenn formil spesial pou prononse, pou atas niyat roza, tel kom sertin vedir, Allahumma asumtu addalka faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, oubien et cetera. Bann lezot niyat ki bann la ekrir lor bann kalandriye ki bann la partaze, kone frer, ser ki dan iman, pena so sours dan Lislam. Sa se bida. Atas niya, kouma bann la zot dir, pou lir enn formil, oubien pou lir enn dwa spesifik dan ler sehri, pou swadizan sa apel sa niyat, sa pena dan Lislam, sa frer, ser ki dan iman. Se enn bida. E nou, nou finn aprann, nou zis kontant nou avek seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, me nou lintansion li trouv dan leker. Nou fer lintansion pou nou gard roza, nou pena okenn fraz spesifik pou fer, parski Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn ansegn nou pou lir tel oubien tel kiksoz sehri avan ki nou koumans gard roza. Kone frer, ser ki dan iman, konsernan siyam, ena de kalite, enn obligatwar e enn ki pa obligatwar. Pou niya, pou sawm ki obligatwar, lintansion pou sawm ki obligatwar, li diferan. Par exanp, pou roza pandan lemwa de Ramadan, nou bizin fini fer niya pou gard roza pandan lanwit avan Fajr Sadiq, afin ki si nou leve avek azan oubien apre azan, nou kapav obzerv nou roza san ki nou finn pran sehri. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki pa finn fer niyat roza avan laparision de Fajr, napena roza pou li. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, si enn personn pa finn fer lintansion gard roza pandan lanwit, ki li pa gard so roza. Donk, frer, ser ki dan iman, sa li montre nou, enn dimoun, pandan lemwa de Ramadan, li oblize fer niya pou li pou gard roza pandan lemwa de Ramadan, so aswar, afin ki landime, li kapav gard roza. Si arive, li lev zis dan ler ki bizin leve, oubien li lev apre ki ler sehri finn fini de traverse, alor li kapav, a se moman la, li res san manze e san bwar pou, vedir, so roza li konte parski li fini fer niya pou lavey. Kouma dir Fatwa de Larabi, li dir, bizin fer niyat roza Ramadan pandan lanwit, vedir pandan sak lanwit. Sheikh Fawzan, li dir, pou sak zour, li oblize fer enn nouvo niya, parski sak zour se enn ibada separe ki bizin enn nouvo niya. Ena sertin oulama, zot dir ki, pou roza Ramadan, li sifi, vedir lefe ki se enn sel ibada, alor enn sel niya o komansman Ramadan, li sifi, Allah Rabbul Alamin, li konn meyer, me selman, definitivman meyer nou res the safe side, tou le aswar, nou fer lintansion ki demin nou pou gard roza, e koumsa mem ki pena okenn dwa spesifik pou nou lir avan sehri, sa bann dwa ki bannla finn mete lor bann kalandriye ki propaze atraver bann dimoun zot kone, tousala se bann bid'a, pena so sours, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer, alor nou isi, nou pa lir bann dwa parey. E koumsa mem, kone frer ser ki ena iman, pou enn roza ki pa obligatwar, enn dimoun, li gagn drwa fer so niya pandan lazourne, si li pa finn manz nanye apre fajar. Baze lor hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre par Aisha radiyallahu anha, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn kot mwa andeor le mwa de Ramadan e li finn dir, eski ena enn repa dimatin kot zot? Nou finn dir li non. Alor li pe dir, alor li finn reponn, mo roza. Vedir, baze lor la, frer ser ki ena iman, roza andeor le mwa de Ramadan, enn roza ki pa faraz, enn dimoun li gagn drwa fer lintansion, mem apre fajar, me selman avek kondision ki li pa finn manz nanye apre fajar. Vedir, ninport ki ler li kapav fer, vedir, si li finn res san manze, san bwar pwin, vedir, depi fajar finn rantre ziska enn ler, e li trouve li kapav gard roza, alor li kapav, vedir, li kapav fer so lintansion, li gard so roza. Sa se konsernan enn roza ki pa obligatwar. Alor, nou ti enn problem, inshallah, demin nou kontign enn tipe. Se te bann explikasion konsernan souhour. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.